Хәйбулла районы Сәғит ауылында йәшәүсе, беҙҙең өсөн ҡәҙерле булған атайыбыҙ, ҡайныбыҙ һәм ҡартатайыбыҙ Харис Исмәғил улы Мәмбәтовты 75 йәшлек оло юбилей менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ һәм йөрәк түренән урғылып сыҡҡан иң изге теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Атайыбыҙ Сәғит ауылында ауыр һуғыш йылдары осоронда 1942 йылдың 2 сентябрендә Мәмбәтовтарҙың ишле ғаиләһендә тыуа. Бала саҡтан эшкә сынығып үҫә, төрлө эштәрҙә эшләргә тура килә. 7-нсе класҡа тиклем күрше Мәмбәт ауылына йәйәү йөрөп уҡырға тура килә уға. Унан һуң Аҡъяр мәктәбен тамамлап ҡулына аттестат ала. Атайыбыҙҙың яҙмышы илебеҙ тарихы менән бәйле тип әйтһәк, бер ҙә яңылышмаҫбыҙ. Ул бөтә ғүмерен техникаға арнаны. Илебеҙҙә техниканың үҫеш осоро булғанлыҡтан, военкомат йүнәлеше буйынса бөтә класташ егеттәре менән бергә Юлдыбай һөнәрселек училищеһына водитель һөнәренә уҡырға ебәрәләр. Унда уҡып сыҡҡас, Маҡан совхозында водитель булып тәүге хеҙмәт юлын башлай. Илебеҙҙә етештерелгән тәүге ЗИС машинаһын йөрөтә. Оҙаҡламай 61-нсе йылда атайыбыҙ әрме сафына алынып, ракета ғәскәрҙәрендә намыҫлы хеҙмәт итеп ҡайта. Әрменән ҡайтҡас, Маҡан совхозында һөнәре буйынса эшләүен дауам итә һәм хаҡлы ялға тиклем шунда өҙлөкһөҙ хеҙмәт итә. Маҡан совхозын ауыл бүлексәләрен үҫтереүҙә атайыбыҙҙың хеҙмәте маҡтауға лайыҡ. Ул 40 йылдан ашыу ғүмерен илебеҙҙе тергеҙеүгә бағышланы. Оҙаҡ йылдар машинала һөт, бензин ташыны. Яҡшы хеҙмәте өсөн күпләгән грамоталарға һәм хеҙмәт ветераны исеменә лайыҡ булды. Хәҙерге көндә лә атайыбыҙ ҡул ҡаушырып ултырмай, атай нигеҙенә ҡот өҫтәп донъя көтә. Әсәйебеҙ Шәмсениса Әбхәлиҡ ҡыҙы менән 25 йыл татыу ғүмер итеп, 5 бала тәрбиәләп үҫтерҙеләр. Тәбиғәттә аяҙ ҡояшлы көндәр менән бер рәттән ҡара болот ҡаплаған көндәр була. Кеше тормошонда ла шундай мәлдәр була. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, беҙҙең ғаиләне лә оло ҡайғы урап үтмәне. Әммә атайыбыҙ һынманы, бөгөлмәне, йәшәү көсөн балаларында тапты. Атай, тырышлығың, көслө рухлы булыуың, үткән ғүмерең оло хөрмәткә, иғтибарға лайыҡ. Барлыҡ изгелектәреңде лә алдағы ғүмер юлыңда Хоҙай үҙеңә ҡайтарһын. Артабан да иҫәнлектә, һаулыҡта, күңел тыныслығында, балаларыңдың, ейән-ейәнсәрҙәреңдең матур яҙмышына шаһит булып, уларҙың изгелектәрен күреп, бәхетле, оҙон ғүмер кисергә яҙһын. Йөрәгең борсолоуҙар белмәһен, йөҙөң әлегеләй яҡты, нурлы булһын. Киләсәктә ҡоростай ныҡлы һаулыҡ, оҙон ғүмер, күңел тыныслығы, шатлыҡ, ҡыуаныстар теләйбеҙ. Атайыбыҙ, беҙҙең ҡәҙерлебеҙ, беҙ бәхетле һин барҙа. Фәрештәләр ҡунһын иңдәреңә, тыуған көнөң менән ҡотларға. Йәшә әле бер ҙә бирешмәйсә, баш эймәйсә ҡырыҫ елдәргә. Йәшә ерҙә нигеҙ ҡото булып, терәк булып беҙҙең иңдәргә. Шулай итеп, хөрмәтле Харис Исмәғил улы, улығыҙ, ҡыҙҙарығыҙ, киленегеҙ, ейән-ейәнсәрҙәрегеҙ еткергән изге теләктәргә беҙ ҙә ҡушылабыҙ. Байрамығыҙ мөбәрәк, ризыҡ тулы өҫтәлегеҙ түңәрәк, күңелегеҙ һәр саҡ нурлы булһын. Киләһе йыр бөгөн бары тик һеҙҙең өсөн яңғырай, рәхим итеп тыңлағыҙ. Атайлы йорт, атлы йорт, төҙөк ипле маллы йорт. Атайлы йорт, ҡунаҡсыл йорт, бишекле йорт, бала йорт. Атайлы йорт, йылы йорт, усағында һүнмәҫ ут. Арбалы йорт, салғылы йорт, был йорттан һис китмәҫ ҡот. Ғөрөф-ғәҙәтен һаҡлаған, нигеҙле йорт, нурлы йорт, балалы йорт, ҡурайлы йорт, тальянлы, йырлы йорт. Ғөрөф-ғәҙәтен һаҡлаған, нигеҙле йорт, нурлы йорт, балалы йорт, ҡурайлы йорт, тальянлы, йырлы йорт. Изге тупһаң ҡаршы алған, Табынлы йорт, туғансыл йорт, Фатихаһын биреп ҡалған Бисмиллалы ғәзиз йорт. Ғөрөф-ғәҙәтен һаҡлаған нигеҙле йорт, нурлы йорт, балалы йорт, ҡурайлы йорт, тальян моңло йырлы йорт. Ғөрөф-ғәҙәтен һаҡлаған нигеҙле йорт, нурлы йорт, балалы йорт, ҡурайлы йорт, тальян моңло йырлы йорт. Балалы йорт, ҡурайлы йорт, тальян моңло йырлы йорт. Атайлы йорт, изге йорт. Атайлы йорт, изге йорт, был йорттан һис китмәҫ.